Madam, misie, mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Anou get bann tit ki nou pou devlope ansam. Azordi, nou bann konpatriot de fwa tamoul selebre le Varusha Pirappu, bin pirifikater, lapriyer ou ankor lektir Panchangam, sot a lazanda de sa levenman la ki koumans nouvo lane kalandriye tamoul. Dan Phoenix, Premie Minis rapel ki so gouvernman finn touzour evre an faver promosion bann kiltir. Pravind Kumar Jugnauth anons festival nasional lor lalang tamoul an me. Li dir osi ki lakiltir tamoul okip enn plas inportan dan larkansiel morisien. Politik, lalians Parti Travayis, MMM ek PMSD inn kase, PMSD nepli dan sa lalians la. Tris nouvel azordi, kat mor par nwayad, alor ki de dimoun touzour missing ek bann resers pe kontigne. Le Souffleur, bann otorite reiter zot lapel a lavizilans, lavertisman de fort oul res an viger lor Moris ziska mardi gramatin. Nou pou amenn ou osi zwenn Douchina Oulen, ki'nn kre enn robo pou ed bann non ek malvwayan pou zot kapav deplase. Ek deor, nou pou koz Fatou, enn goril. Ou fek get enn klasik karnatik ki dat 15em siek, ki'nn reprodwir par Pooven Murden ek so troup kiltirel Ragavan, intitile se Kaitana Niraikani, an omaz a die Ganesha. Lakominote tamoul akeyir azordi, 14 avril, lane 5126. Tamil Puthandu finn selebre par Mauritius Tamil Temples Federation dan Centre Indira Gandhi pou lakiltir indienn dan Phoenix, an prezans plizier personalite, parmi Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Sef gouvernman rapel ki lakiltir tamoul ris de 5000 an ek okip enn plas de swa dan larkansiel morisien, enn lang, bann tradision ki bizin kontigne transmet a bann zenerasion fitir. Sef di gouvernman dir ki li rapel osi ki gouvernman finn touzour evre an faver promosion bann kiltir avek konstriksion par gouvernman sant kiltirel tamoul avek tou bann fasilite neseser. Li anons enn festival nasional lor lalang tamoul an me prosin avek partisipasion deminan profeser etranze. Enn nouvo zenerasion ki pe dir so lapartenans a so patri, me ki pa bliye so bann rasinn. Bann rasinn ki sorti depi sid Lind ver 1730. Bann premie Tamoul ki finn ariv dan Moris finn amenn avek zot zot langaz, zot bann rit, tradision, kiltir, ki remont a 5000 an. Miss Puthandu 5126, se lokazion pou bann Tamoul demontre ki zot finn erit d'enn rises ki finn travers bann lepok. Sa dimans la, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, invite pou selebre Varusha Pirappu par Mauritius Tamil Temples Federation, finn soulign laplas ki okip bann Tamoul dan larkansiel morisien. Lakiltir tamoul, li reyone atraver lemond parski li enn kiltir ki extrememan ris e bien diversifie. E isi a Moris, nou fier ki dan lamozaik de kiltir ki konstitie nou patrimwann nasional, lakiltir tamoul, li okip enn plas de swa. Se enn eritaz ki nou tou, ki li, biensir, gouvernman, bann organizasion non gouvernmantal, bann asosiasion sosiokiltirel, nou tou ansam, nou bizin kontigne fer de sort ki li prezerve e li transmet a bann fitir zenerasion. Sef di gouvernman finn rapel egalman ki so gouvernman finn touzour alekout tou bann relizion dan Moris ek finn evre pou ki sakenn kapav epanwir. Premie Minis dir ki konstriksion bann sant kiltirel avek tou bann fasilite pou ofre de Leta. Li swete ki bann federasion kapav travay ansam avek bann sant pou lepanwisman tou dimoun. Aktielman, inn fini donn enn kontra pou kapav devlop sa terin la, pou kapav realiz, mo bizin dir sa, realiz enn rev, parski de tou tan, de tou tan ti ena enn lobzektif ki bizin mont enn sant kiltirel pou kapav fasilit, biensir, le travay ankor plis. Me mo pa le rant dan bann detay, e mo, dayer, mo salie le lider de lopozision, la tener de so diskour, mo bizin dir. Pa krwar ki ena kiksoz ant, mwa osi mo pa ti kone ki li pou dir. Me mo salie so, dan so sazes seki li'nn dir osi. E li vre, li fer so travay. Bon, nou osi nou fer nou travay. Ena enn kontrakter inn fini vinn lor terin, pe fer bann travo pou kapav fer larout, pou kapav gagn akse pou ki ena fournitir delo, elektrisite, e tou sa bann fre la pe asire konpletman par le gouvernman. Donk, 50 milion de roupi ki nou pou al depanse pou konstrir enn batiman modern. Ou kone, nou pa get ki group ki an nonb pou kapav donn le sipor. Ena dimoun, ena group ki, biensir, pli gran, me ena pli tipti an nonb, mo pe dir, me nou donn mem valer, nou donn mem konsiderasion, e nou donn mem lapwi parfwa, kouma nou pe trouve, nou donn inpe plis lapwi pou ki ena ankor plis lavansman. Premie Minis finn anons lateni enn festival nasional pou promosion langaz tamoul di 16 o 21 me prosin, akot pou ena partisipasion bann profeser etranze. E lor de sa selebrasion la, le lider de lopozision finn rapel kontribision bann premie Tamoul dan konstriksion pei. Mo ti a kontan remersie tre sinserman tou bann madam ki la, le mer tamoul, parski se bann madam tamoul ki dan lakaz finn konserv lakiltir, finn pas sa kiltir tamoul la a tou lezanfan, pou ki dan Moris azordi nou ankor profit de la bel kiltir dravidienn. Lalians Parti Travayis, MMM, PMSD inn kase. PMSD nepli dan sa lalians la. Anou ekout deklarasion Navin Ramgoolam ek Paul Bérenger. Seki mo bizin dir, se ki, kom previ, nou la zwenn zordi avek lintansion konklir nou lakor. Mo bizin dir avek tout le bonn volonte, nou pa'nn resi tom lakor. Nou pa'nn resi. Donk la, malerezman, nou pa'nn resi. Me nou, Parti Travayis, mem, nou pe fonse, nou. Nou pou fonse pou organiz nou 1er me. Deza, nou ti koumans organize, e apre sa, eleksion zeneral. E la, seki nou pou fer la, se nou pou fer nou leta-mazor zwenn toule de parti, merkredi, a 5 er dan NSI, e de la, nou arete. Anfin, les mo azout enn de mo, parski zot ti souligne ki mo pa'nn dir nanye yer. Mo asosie mwa totalman a seki nou'nn bien seye, hein. Nou bien seye, me lavi se lavi, la nou fonse nou. Travayis, MMM, nou fonse, 1er me, eleksion zeneral, nou fonse. Malerezman. Pena rekomanse la, pena rekomanse diskision. Non, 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 non. Non, mo ti dir ki nou bizin transe. Pa kapav kontigne zwenn, pa zwenn, zwenn, pa zwenn. Bizin transe. Malerezman, nou pa'nn reysi. Malerezman. Nou konpatriot de fwa tamoul selebre azordi Varusha Pirappu. Sa mark lafet le Nouvel An Tamoul, selebre dan mwa Chittirai. Lazourne bann devo demare avek bann lapriyer dan lakaz, answit dan kovil, bann pret lir le Panchangam, lalmanak ki kontenir bann previzion de bann sign astrolozik. Nou lekip ti Mont Désert Alma Mariammen Kovil, kot lafami Nallathambi dan Saint-Pierre. Lazourne Nouvel An Tamoul li demare bien boner gramatin avek enn bin pirifikater, swivi de lapriyer ek bann ofrand ki fer a bann divinite. Se enn tradision ki kontigne de zenerasion an zenerasion kot fami Nallathambi dan Saint-Pierre. Varusha Pirappu enn gran fet pou nou. Be nou leve gramatin, mo fer nou lapriyer, mo montre bann mo zanfan parey, kouma zot bizin fer touletan. Pou Nouvel An Tamoul, nou osi resers benediksion bann gran dimoun an sign de respe ek rekonesans pou zot bon konsey. Enn gran zour pou bann Tamil zenn. Nou fer lapriyer, lafami, nou pran benediksion nou gran dimoun. Kouma nou fini, nou al kovil. Nou swet tou bann Tamil zenn Puthandu Nalvazhthukal. Direksion answit bann lie de priyer. Dan Mont Désert Alma Mariammen Kovil, finn dir bann lapriyer spesial antrekoupe de bann sante devosionel dedie a diferan divinite. இனிய குரோதி புத்தாண்டு வாழ்த்துக்கள். Apre arti, bann devo zot prepar zot pou lektir de Panchangam, se bann previzion de bann oroskop pou sa nouvo lane la. Aujourd'hui, c'est la Nouvelle An Tamoul, Krodhi Aandu. Li dir nou le trwa kiksoz ki nou bizin kontrole set ane-si, se nou panse e nou parol e osi nou aksion. Atraver sa trwa soz la, nou kontign fer le bon travay, nou kontrol sa trwa mukkiyam, sa trwa kiksoz ki vreman inportan, alor definitivman, nou pou gagn le punyam, nou pou gagn seki nou apel le arul, asirvadam, le benediksion, e nou pou reysi travers set ane-si. Enn fwa bann ritiel akonpli dan kovil, bann devo retourn lakaz pou enn partaz douser an fami. Puthandu Nalvazhthukal. E azordi, 14 avril, lakominote tamoul debit egalman karem pou Chittirai Kavadi. Pandan 10 zour, pou ena bann tan de priyer dan kovil. Le Chittirai Kavadi pou selebre le 23 avril, fet ki signifie laviktwar de ladevosion lor lorgey. Azordi, finn ena osi leve drapo, le Kodi Etram, dan bann kovil. Seremoni Kodi Etram mark debi karem pou Chittirai Kavadi. Drapo ki erize devan bann kovil indik debi sa period sakre ek pieuz an loner Muruga, fils du dieu Shiva ek de la déesse Parvati. Ainsi, pandan 10 zour, bann seremoni ek bann lapriyer spesial fer lematin ek lapremidi dan bann kovil. Nou'nn fer Kodi Etram pou Chittirai Kavadi. Sa seremoni azordi la, se nou met pavion, nou met kodi pou koumans nou seremoni, nou karem pou Chittirai Kavadi. Chittirai Kavadi, ki premie Kavadi nouvo lane tamoul, li pou selebre le 23 avril. Bondie Muruga tenir enn vel dan so lame, se enn lans ki reprezant lapwisans ek laviktwar. Se so mama, la dees Parvati, ki ti donn li sa, afin ki li vink Tarakasur, enn demon ke sel le fils de Shiva kapav vink. Tris nouvel an sa 14 avril la, kat dimoun inn mor nwaye ek de lezot inn disparet anmer azordi. Enn misie 70 an inn mor nwaye dan Belle Mare, Jean Rabot, ti res Kartie Militer. Enn lot lekor finn gagne dan lamer Flic en Flac kan SAMU inn arive, finn konstat lamor dimoun la, pankor idantifie lekor la pou lemoman. A Lilo Sancho, dan Rivière des Galets, inn gagn de lekor, inn gagn ankor lekor Koshil Konai, 29 an, alor ki lekor Kinai Konai, 18 an, li touzour dan lamer, zot res Lallmatie. National Coast Guard ek Police Helicopter Squadron pe ankor esey gagn lekor sa zenes 18 an la. Ek o Soufler, touzour dan lesid, de dimoun, zot touzour porte mankan, Joachim Rousseau, 28 an, kontab, ek Agnès Descombes, 27 an, profeser. Mo rapel ou ki ena enn avertisman de fort houle pou Moris ek Rodrig ek li valab ziska le 16 avril a 4 er dimatin. Bann lahoul pou prezan dan bann rezion lakot. Ek sa dram dan Le Soufler la, kot bann eleman National Coast Guard ti angaze dan bann resers pou retrouv sa de zenn la, Damien Desrousseaux ek Agnès Descombes, zot ti al kanpe yer avek enn group 15 dimoun. Mo rapel ou ki lamer move, seki pe konplik bann resers. Se enn atraksion pou boukou dimoun, al pre avek lamer pou admir sa bann vag la, ki bien zoli, me ki kapav les bann viziter inpwisan. Se isi ki sa de zenn la ti ete, abitan Quatre Bornes ek Beau Bassin, azordi gramatin pou admir bann vag zean. E se enn imans vag ki finn pran zot. Meteo, yer, finn emet enn avertisman gro vag pou Moris ek Rodrig dan lazourne 10 er 45, li valab ziska mardi. Wi, se matin, a 9 er mwin kar, bann personel, bann stasion L'Escalier, kouma zot pran not de sa nouvel la, toutswit zot vinn et mandate sur le lieu e akonpagne avek plizier inite de lapolis, notaman bann gard-kot. Nou finn aprann ki yer, ver 18 er, enn bon kinzenn de pikniker sorti dan diferan kwin de lil, zot vinn isi se matin, ver le 7 er 30, de parmi sa bann pikniker la, zot finn sorti depi dan group, zot vinn fer enn ti promenad sur la plaz. E kan zot vinn sur la plaz, e la inn ariv sa insidan. Nou'nn aprann vag inn pran sa de personn. Ti ena enn temwin parmi? Ti ena enn temwin ki ti rod sap bann la, me malerezman pa'nn kapav. Temwin la, li'nn donn so bann lanket an kour, biensir. Elikopter ankor pe silonn larezion, e bann Coast Guard ankor sur plas. Ni bato, ni bann plonzer. Zot la, zot prezan, nou pe silone, me malerezman, kouma ou pe trouve oumem dayer, deryer mwa, kouma lamer li move. E kan nou trouv landrwa kot bann la ti pe debout, li pa vreman, nou bizin dir, li pa pre ek lamer, me kanmem vag la, li'nn pran zot, inn ale. Wi, biensir, deza, nou enn avertisman houle tre fort. Be, kouma ou pe dir oumem, se pa ti lwin, me se vag ki, lamer move. Se lamer move, ena vag tre, enn vag de 6 met, kouma nou pe trouve isi la. Se sa ki koz ladisparision. Kan nou gagn bann avertisman, nou pa pran sa alalezer, nou pran tou bann prekosion, nou pa pran li, kouma dir, for granted, take it for granted, parski nou lavi konte, nou lavi se, nou lavi lor, nou lavi konte, nou fami kontan nou. Le Souffleur, se enn sit ki atir boukou dimoun, kanper, randoner, me pa bizin avantire. Mo gardien, mo nesans isi mem. Mo enn gardien, mo travay dan patiraz la. Mo gardien troupo. E ou abitie trouv bann randoner vini isi? Wi, plizier fwa mo trouv bann randoner, bann viziter, bann peser, pake fwa. Mo osi mo enn peser mem. Yer, mo ti dan lot kote, kot kanpman, lot kote laba. Mo troupo ti laba, mo ti laba. Yer lamer ti bien bon. Gramatin, ver ziska ver 2 er, lerla mo get la, mo konn lamer, kan li monte, ki li fer, ki pa fer. Ler mo trouv lamer koumans monte. Mo dir, "Ah, depi demin, li pou kapav fer sek, posib mo peser." Mo dir, "Zordi mo pou off, mo pa vinn lapes enn kou." Ler mo aprann lanouvel gramatin, lamer pa bon ditou, mo pa'nn vini. Ou pa konn sa lamer la, pa koste. Boukou nwayad mo'nn gete isi, boukou. Disparet, ena ki pankor fer ditou. Boukou prekosion, kan ou pa konn lamer, pa koste. Bann eleman National Coast Guard, zot ti an plas Depi gramatin, bann lexersis resers pe kontigne, me letan pa favorab. Osi dan laktialite, enn tifi ki apel Douchina Oulen, ki'nn realiz enn prototip pou ed bann non ek malvwayan. Ou pou kapav dekouver reportaz la dan linformasion 19h30 taler. Ek le 13 avril, le goril Fatou inn gagn 67 an, li'nn vinn pli vie sinz de so lespes, e sa inn rant dan Guinness World Records kouma goril pli vie an kaptivite apre lamor Trudy, ki ne an 1956. Nouvel letan, mo rapel ou ki ena enn lavi de fort oul dan Moris, tanperatir minimal pe varye ant 20 a 22 degre Celsius, lor plato santral, tanperatir li pou varye ant 26 ek 28 degre, lamer pou res move ek li inpratikab, piblik bizin pran bann prekosion. Mare ot, 22h05 ek demin, 22h53, mare bas demin, 14h51, ek soley pou pwint so nene demin, 6h20. Nou dir ou mersi si ou finn swiv linformasion. Bon apeti ek atansion si ou pe pran larout.